Je t'ai rencontré il y a presque un an. Quand je t'ai vue, j'ai tout de suite su que tu étais différente des autres femmes. Tes longs cheveux roux flamboyants dans le soleil. Tu avais un petit nez mutin si adorable. Tes yeux verts resplendissaient au milieu de tes taches de rousseur. Ton rire avait la mélodie des ruisseaux près desquels tu avais l'habitude de flâner. Je me rappelle de la première fois que je t'ai vue comme si c'était hier. Un beau jour du mois de mai. Je me promenais dans la vallée en quête d'un coin tranquille pour pêcher. C'est alors que je t'ai aperçue, légère et si belle. Ta chevelure de feu ondulait au vent et ta robe en crêpe beige et rose. Tu marchais pieds nus le long de l'eau, regardant la faune autour de toi. J'avais l'impression que les oiseaux te suivaient et chantaient pour toi. Tu fredonnais un air mélancolique au son de leur gazouillis. Ta voix était tout simplement incroyable. Je suis restée bouche bée en te regardant et en t'écoutant. C'est à cet instant que tu as remarqué ma présence. Nos regards se sont croisés et tu as commencé à courir pour fuir loin de moi. Je t'ai alors appelé en te disant de ne pas avoir peur. Sans résultat. J'étais si triste devant ta réaction, sans oublier une immense stupéfaction. Ton attitude était inattendue et si rapide. Mais pour moi, il était déjà trop tard. Tu m'avais envoûté. J'étais certain d'une seule chose. J'allais revenir ici aussi souvent que possible. Les premières fois, je préférais rester à bonne distance et profiter du spectacle. Car oui, tu étais bien là. Pas à la même place, mais grâce à ta voix, je te trouvais assez vite. Je ne me lassais pas de te voir et de t'entendre. Ta magnificence était inaltérable. J'ai fini par prendre mon courage à deux mains et à m'approcher pour te parler. J'ai vu dans ton regard que tu voulais partir en courant. Pourtant, cette fois-là, tu es resté. Tu m'as écouté. Quand j'ai fini, tu m'as souri. J'ai cru que je t'avais séduite, mais sans crier gare, tu t'es sauvée, suivie par les animaux alentour. Je suis restée là, bras ballants, dans une incompréhension totale. Pourtant, j'ai décidé de ne pas laisser tomber. Peu m'importaient les difficultés à traverser, j'étais sûre que tu étais la femme qui m'était destinée. Tu me laissais parler avant de partir, de moins en moins vite. Grâce à mon insistance, tu as fini par rester et par me laisser t'embrasser. J'étais aux anges. Tu m'as enfin donné ton nom, Béatrice. Malheureusement, mon bonheur était troublé par certaines rumeurs publiques. Les villageois parlaient de pleurs étranges qui se faisaient entendre principalement la nuit. Ces rumeurs m'inquiétaient car j'avais peur pour toi, qui vagabondais si souvent dans la campagne. D'après tes dires, à n'importe quelle heure du jour et de la nuit. Suite à plusieurs décès soudains dans la région, de vieilles croyances ont refait surface. Certains disaient que ces morts étaient dus au chien noir. Sa vision était un synonyme de mort dans notre folklore. Les superstitieux avaient eu tôt fait d'assimiler les bruits nocturnes à des hurlements canins. D'autres disaient, à qui voulait les entendre, qu'il s'agissait d'une banshee. À leurs yeux, il était évident qu'il s'agissait de pleurs féminins, proches de hurlements, de ululements de chouettes et des cris inhumains.
Une troisième théorie avait fleuri dans les âmes crédules, celle de la faucheuse, qui était accompagnée par les hurlements des âmes errantes qu'elle avait emmenées avec elle. Ces stupidités m'exaspéraient, car parmi les décès, il y avait plusieurs de mes proches. Les croyances des cutéreux de mon patelin étaient d'autant plus énervantes que, à cause de ces événements, j'oscillais entre le chagrin de la perte et l'angoisse de savoir la femme que j'aimais dehors seule. Je t'ai parlé de mes états d'âme. Tu as rigolé, mais quelque chose n'allait pas. Ce rire n'était pas naturel. Un autre détail ne m'a pas échappé. En cet instant, une tristesse profonde a obscurci ton regard et tes yeux se sont humidifiés. Je t'ai questionné, sans faiblir devant ton refus de me répondre. Je devais savoir ce qui te troublait à ce point. Je n'ai pas obtenu les résultats souhaités. À la place, tu es parti en me laissant seul et perplexe. Je n'ai pas trouvé le sommeil cette nuit-là. C'est la raison pour laquelle je me suis rendu près du ruisseau. Malgré la nuit, j'espérais te voir. C'est à cet instant que je les ai entendus. Les pleurs, des pleurs horribles qui ressemblaient à des cris de femme ou d'animal, ou les deux mélangés. Ce cri me déchirait l'âme de chagrin, plus que ce qu'il ne me terrifiait. Jamais je n'avais entendu de son aussi empli de désespoir. Ma vue se brouilla de larmes, et je restai là sans plus pouvoir bouger. J'ai vu une silhouette se rapprocher de moi lentement, comme hésitante. Je n'ai pas mis longtemps avant de te reconnaître. Ton visage était complètement trempé. Tu avais vraisemblablement pleuré énormément. Je t'ai demandé pour quelle raison tu étais aussi triste. De ta voix, brisée de sanglots, tu m'as dit que tu étais la Banshee et que tu étais maudite. Femme de l'autre monde, destinée à annoncer les morts par ses lamentations. Vouée au chagrin le plus profond, dû à son statut de messagère funeste. Pour rendre ta malédiction encore plus cruelle, toute personne à qui tu t'attacherais serait condamnée à mourir dans l'année dans d'atroces souffrances. Tu m'as dit à quel point tu m'aimais et comment tu étais désemparé et anéanti par le sort qui m'était réservé. Tu culpabilisais de ne pas m'avoir repoussé de façon plus vive. D'après toi, il était trop tard. Tout cela m'importait peu. Je ne croyais pas aux malédictions. Je voulais juste être heureux avec toi. Et ça a été le cas pendant plusieurs mois. Malgré tes 2 fausses couches, je n'ai pas cessé d'être heureux en ta compagnie. Je ne sais pas comment te l'annoncer, mais il y a une semaine, on m'a diagnostiqué un cancer du cerveau, incurable. Les médecins ont été incapables de me dire combien de temps il me reste à vivre. Mais sache que je veux passer mes derniers jours avec toi. Je n'ai aucun regret. Si ce n'est de n'avoir jamais réussi à mettre un terme à tes pleurs nocturnes.